Le vent salé de la Méditerranée fouettait le visage de Louise comme une lame invisible, tandis qu'elle s'agenouillait sur la pierre froide du cimetière de Cadaqués, ses doigts tremblants effleurant l'inscription gravée « Émilie, 1985 à 2023 ». Pour toujours dans le cœur de Louise. « Pourquoi m'as-tu laissé, ma chérie ?» murmura-t-elle d'une voix brisée, les larmes coulant librement sur ses joues, se mêlant à la poussière du sol espagnol qu'elle serrait dans son poing. Soudain, un cri perçant déchira l'air, non pas le sien, mais celui d'un enfant, un vagissement aigu et désespéré qui semblait porter tout le poids d'un monde en ruine. Louise releva la tête, son cœur cognant comme un tambour funèbre. À travers les cyprès tordus par le Mistral, elle aperçut une silhouette solitaire, une femme d'une trentaine d'années, aux cheveux noirs courts et emmêlés, blottie contre un muret moussu, berçant un bébé hurlant dans ses bras. La femme Léa, comme Louise l'apprendrait plus tard, avait le visage ravagé par l'épuisement, ses yeux noisettes gonflés de larmes qu'elle ne prenait même pas la peine d'essuyer. Son manteau usé, taché de terre et de lait caillé, pendait lamentablement sur ses épaules frêles, et le bébé, une petite fille aux boucles sombres naissantes, agitait ses minuscules poings en sanglots ininterrompus. Autour d'elle, le cimetière de ce village catalan perché sur les falaises de la Costa Brava semblait figé dans un silence spectral. Les tombes, ornées de fleurs fanées et de croix rouillées, s'étendaient jusqu'à l'horizon où la mer Tyrrhénienne se fondait dans un ciel d'ardoise. Louise, millionnaire parisienne exilée volontaire en Espagne depuis la mort d'Émilie, avait fui la France pour ses rivages sauvages, cherchant dans l'isolement une paix que le deuil lui refusait. À 40 ans, avec sa fortune héritée d'une lignée de vignerons bordelais et amplifiée par des investissements hasardeux en art contemporain, elle possédait une villa isolée sur les collines, mais rien ne comblait le vide béant laissé par sa femme. Émilie, cette artiste flamboyante au rire comme des vagues d'été, emportée par un cancer fulgurant, avait été son encre, son feu, son tout. Et maintenant, ce cri. Il transperça Louise comme une flèche, ravivant des souvenirs enfouis, le jour où Émilie, enceinte d'un espoir avorté par la maladie, avait pleuré ainsi dans ses bras, suppliant la vie de leur accorder un sursis. Louise se releva d'un bond, ses escarpins s'enfonçant dans la terre humide, et s'approcha sans réfléchir. La femme Léa sursauta, serrant son bébé plus fort contre sa poitrine, ses lèvres pâles tremblant comme si elle s'attendait à un fantôme. « Madame » balbutia Louise en français teinté d'un accent parisien raffiné, oubliant un instant qu'elles étaient en Espagne. Puis, se rappelant, elle passa à l'espagnol approximatif qu'elle avait appris pour survivre ici. « Est-ce bien ? Votre petite. Elle a besoin de quelque chose ?» Léa leva des yeux écarquillés, un mélange de méfiance et de désespoir pur. Elle était originaire de Barcelone, serveuse dans un café du port avant que la pandémie ne balaie son emploi, et maintenant mère célibataire après que son ex, un marin volage, ait disparu avec les vents du Levant. À 35 ans, avec son bébé de 8 mois, Elena, elle errait de village en village, dormant dans des auberges miteuses, son compte en banque réduit à des miettes. Ce cimetière n'était pas une destination, c'était un refuge improvisé, un coin ombragé où elle avait espéré apaiser les coliques d'Elena loin des regards curieux. « Elle a faim » répondit Léa d'une voix rauque, en castillan pur, ses mots hachés par les hoquets de l'enfant. « Et moi ? Je n'ai plus rien. Plus de lait, plus d'argent. Rien. » Louise sentit son estomac se nouer. Sans un mot, elle fouilla dans son sac à main en cuir italien un reliquat de sa vie d'avant et en tira un chèque de voyage qu'elle avait apporté pour ses propres dépenses solitaires. « Tenez, » dit-elle en le tendant, ses doigts effleurant ceux de Léa, froids comme la pierre tombale qu'elle venait de quitter. « Allez à la pharmacie du village. Achetez ce qu'il faut. Et suivez-moi, si vous voulez. Ma voiture est là-bas. » Léa hésita, son instinct de survie luttant contre la fierté catalane qui bouillonnait en elle. Mais le cri d'Elena, strident et impitoyable, trancha le dilemme. Elle hocha la tête, muette, et emboîta le pas à cette étrangère élégante qui semblait sortie d'un film de Truffaut, avec sa démarche assurée et son parfum de jasmin qui contrastait avec l'odeur de sel et de misère. La villa de Louise surplombait la baie de port de la Selva, un bastion de pierre blanche aux volets bleus, entouré de vignobles en terrasse où les raisins mûrissaient sous un soleil impitoyable. À l'intérieur, l'air embaumait le bois de santal et les roses séchées des touches françaises que Louise avait imposées à cet écrin espagnol. Elle installa Léa et Elena dans le salon,
allumant un feu dans la cheminée malgré la tiédeur automnale, et prépara un biberon avec le lait en poudre trouvé dans sa cuisine high-tech. Elena têta goulûment, ses pleurs se muant en soupirs de contentement, tandis que Léa, affamée, dévorait les olives et le pain grillé que Louise lui offrit. « Pourquoi faites-vous ça » demanda enfin Léa, sa voix plus douce maintenant, adoucie par la gratitude et l'épuisement. Elle observait Louise avec curiosité, cette femme aux traits ciselés, aux yeux verts qui semblaient porter les ombres d'un océan intérieur, vêtue d'une chemise en lin blanc qui soulignait sa silhouette élancée. Louise, qui avait toujours été plus à l'aise avec les pinceaux d'Émilie qu'avec les regards des vivants, haussa les épaules. « Parce que j'ai tout perdu, sauf la capacité d'aider. Ma femme. Elle est enterrée là-bas, au cimetière. Émilie. Elle aurait fait la même chose. Elle avait ce cœur immense, vous savez ? Celui qui voit la beauté dans la douleur des autres. » Léa baissa les yeux, caressant la tête d'Elena qui s'endormait contre son sein. « Je m'appelle Léa. Et elle, c'est Elena. Mon ex. Il m'a laissé avec elle, sans un mot. Parti pour les Baléares, ou Dieu sait où. J'ai tout essayé, les jobs, les aides sociales. Mais ici, en Espagne, pour une femme comme moi. » Elle s'interrompit, un sanglot étouffé. Une lesbienne avec un bébé imprévu, fruit d'une nuit stupide avant que je ne sache qui j'étais vraiment. Personne n'embauche une ombre. Louise sentit un frisson la traverser, pas de froid, mais de reconnaissance. Lesbienne. Ce mot, si banal dans les salons parisiens, prenait ici une saveur de confession volée. Elle s'assit près de Léa sur le canapé en velours, leurs genoux se frôlant presque. Louise, se présenta T.L. Et Émilie était. Tout. Nous nous sommes rencontrés à une expo à Madrid, il y a 10 ans. Elle peignait des nus féminins qui faisaient scandale. Moi, j'achetais ces toiles pour les cacher dans notre appartement haussmannien. Un sourire fugace effleura ses lèvres, vite effacé par le poids du souvenir. Cette nuit-là, Léa et Elena dormirent dans la chambre d'amis, un havre de soieries et de livres en français. Louise, insomniaque, erra dans le jardin sous les étoiles catalanes, inhalant l'air chargé d'eucalyptus. Pour la première fois depuis des mois, le deuil ne l'étouffait pas tout à fait, il y avait une chaleur nouvelle, ténue comme une braise sous la cendre, allumée par le simple fait d'avoir tendu la main. Les jours suivants s'écoulèrent comme un rêve fiévreux, entre Cadaqués et la villa. Léa, revitalisée, aida Louise à trier les affaires d'Émilie, des robes fluides, des carnets de croquis jaunis, des lettres d'amour cachetées de cire rouge. Elena gazouillait dans son parc, ses rires perçant les silences lourds. Louise, qui n'avait jamais envisagé la maternité trop absorbée par sa passion pour Émilie, se surprit à bercer la petite, à lui chanter des berceuses françaises que Léa écoutait, fascinée, depuis le seuil de la cuisine. « Vous chantez comme une sirène », dit un soir Léa, alors qu'elle partageait un dîner de paella maison, arrosé d'un albarino frais. La table en teck scintillait sous les chandelles, et dehors, la mer murmurait des secrets au rocher. Émilie devait être chanceuse. Louise posa sa fourchette, son regard s'attardant sur les lèvres de Léa, pleine et légèrement gercée par le vent. Chanceuse ? Elle était mon chaos bien-aimé. Mais maintenant, je suis seule avec ces fantômes. Et vous, Léa ? Qu'est-ce qui vous a amené ici, dans ce coin perdu ? Léa hésita, son verre tremblant dans sa main. La fuite. Après qu'on m'a viré du café à Barcelone, trop de plaintes de clients homophobes, disait-il. J'ai pris le train pour la côte, avec Elena dans son porte-bébé. Je voulais recommencer, loin des jugements. Mais la vie. Elle rit de nos plans. Elle rit elle-même, un son amer, puis se tut, ses yeux se posant sur la main de Louise, si proche, si invitante. Ce fut ce soir-là que leurs doigts s'entrelacèrent pour la première fois, un geste innocent au-dessus de la table, chargé d'une électricité qui fit crépiter l'air. Louise sentit son pouce accélérer, un feu qu'elle croyait éteint se ranimant dans ses veines. Léa, avec sa vulnérabilité brute, sa force de merlou, était l'antithèse d'Émilie, pas de feu d'artifice, mais une braise tenace, ancrée dans la terre catalane. Elles parlèrent tard dans la nuit, de Paris sous la pluie, de Barcelone en liesse, de l'amour qui guérit ou qui tue. Quand Léa s'endormit contre l'épaule de Louise sur le canapé, Elena ronflant doucement entre elles, ce fut comme si le monde, pour un instant, s'était réaligné.
Mais les ombres s'allongeaient. Une semaine plus tard, un appel de Paris brisa l'idylle naissante. C'était Margot, l'ancienne galeriste d'Émilie, une femme aux ambitions acérées que Louise avait toujours soupçonnée d'une jalousie malveillante. « Louise, ma chérie, il est temps de rentrer. Tes investisseurs s'impatientent. Et cette rumeur sur une veuve qui joue les saintes en Espagne. Pathétique. » Le ton était mielleux, mais le venin suintait. Margot, qui avait autrefois tenté de séduire Émilie lors d'une vernissage, n'avait jamais pardonné leur union. Louise raccrocha, le téléphone claquant comme un coup de feu. Léa, qui avait surpris la fin de la conversation depuis la cuisine, s'approcha, Elena sur la hanche. « Des fantômes de Paris ?» demanda-t-elle doucement. « Pire. Des vautours. Margot veut que je vende la collection d'Émilie. Pour honorer sa mémoire, qu'elle dit. Mais je sais, c'est pour son profit. Elle m'a toujours haï, parce que j'ai eu Émilie. » Louise se leva, arpentant le salon comme une panthère en cage. Pour la première fois, elle confia à Léa le secret le plus sombre, la nuit où elle avait découvert les lettres de Margot à Émilie, des aveux d'amour non réciproques qui avaient empoisonné leurs dernières années. « J'ai pardonné, pour Émilie. Mais la trahison. Elle ronge encore. » Léa posa Elena dans son berceau et enveloppa Louise dans ses bras, un geste maternel et amoureux à la fois. « La trahison n'est pas une fin, Louise. C'est une leçon. Laissez-moi vous montrer comment on vit ici, en Espagne, avec le cœur ouvert, même si ça saigne. » Leurs lèvres se frôlèrent alors, un baiser timide, salé de larmes, qui scella une promesse fragile. Les semaines devinrent mois, et l'amour fleurit comme les amandiers en mars. Louise et Léa exploraient la Costa Brava en jeep cabriolet, Elena gazouillant sur la banquette arrière, tandis que le vent fouettait leurs rires. Elles dansaient la sardane dans les fêtes villageoises, mains liées en cercle, ignorant les regards en coin des anciens. Louise apprit à Léa des poèmes de Verlaine, et Léa lui enseigna à pêcher les anchois au clair de lune, leur corps se pressant dans la barque qui tanguait. La nuit, dans le grand lit à baldaquin, elles s'aimaient avec une tendresse féroce, explorant les courbes de l'autre comme des artistes devant une toile vierge. Léa, avec ses taches de rousseur et ses cicatrices d'accouchement, était la chair vive, Louise, avec sa grâce aristocratique et ses doutes enfouis, l'esprit affamé. Elena, ce petit pont entre elles, appelait Louise « Tata Lou », un titre qui faisait fondre les cœurs. Pourtant, le conflit couvait. Margot n'avait pas renoncé. Des lettres arrivèrent, puis des emails venimeux, accusant Louise de dilapider l'héritage d'Émilie en jouant la mère de substitution pour une gitane. Le mot « gitane », une insulte raciste voilée, fit bouillir le sang de Louise. Pire encore, un détective privé engagé par Margot fouina dans le passé de Léa, déterrant une vieille dette non payée et une relation toxique avec son ex, Ravière, qui refit surface un soir pluvieux. Il tambourina à la porte de la villa comme un orage, sa silhouette massive encadrée par les éclairs. « Léa! Sors de là, avec ma fille. Cette Française t'a ensorcelée, hein ?» Ravière, ivre et furieux, brandissait un papier froissé, une revendication de garde alternée qu'il avait forgée dans un bureau véreux de Barcelone. Léa, terrifiée, serra Elena contre elle, tandis que Louise se planta devant, son corps frêle devenu rempart. « Sortez d'ici », ordonna Louise en espagnol, sa voix d'acier forgé à Paris. « Ou j'appelle la Guardia Civile. Léa n'est plus à vous. » Ravière ricana, crachant par terre. « Millionnaire ou pas, vous n'êtes qu'une lesbienne hystérique. » Émilie se retourne dans sa tombe. Comment savait-il? Margot, bien sûr. La trahison s'était propagée comme un feu de maquis. La bagarre fut brève mais violente, Ravière gifla Louise, qui riposta d'un coup de genou appris dans un cours d'autodéfense post-divorce. Léa hurla, protégeant Elena, et ce fut la voisine, une vieille pêcheuse catalane, qui alerta la police. Ravière fut emmenée menottée, jurant vengeance, mais le mal était fait. Léa, brisée, confessa à Louise, « J'ai menti, un peu. » Ravière. « Il sait pour nous. J'ai écrit à une amie à Barcelone, pour me vanter. Et maintenant, il va tout salir. » Louise, le visage tuméfié, prit le visage de Léa entre ses mains. « Ça n'a pas d'importance. Nous sommes plus fortes. » Mais au fond d'elle,
la graine du doute germait. Était-ce une autre trahison? Léa, innocente ou non, avait ouvert la porte à l'enfer. Le chaos survint un mois plus tard, lors d'une exposition posthume des œuvres d'Émilie à Figueres, à 1 heure de la villa. Margot avait orchestré l'événement, invitant la presse et les collectionneurs, transformant le deuil en spectacle. Louise y alla, Léa à son bras, Elena confiée à une baby-sitter de confiance. La salle du musée d'Al vibrait d'un faux glamour, coupe de cava, murmure fin de condoléances. Margot, en tailleur rouge sang, s'approcha comme une vipère, un sourire carnassier aux lèvres. Louise, darling. Et qui est cette compagne? Une muse catalane pour remplacer la mienne? Son regard glissa sur Léa comme sur une marchandise avariée. Puis, d'un geste théâtral, elle activa un projecteur. Des photos volées apparurent sur l'écran géant. Louise et Léa enlacées sur la plage, riant sous le soleil, Elena dans les bras de Louise, un portrait de famille improvisé. Suivirent des documents falsifiés, allégations de fraude sur l'héritage d'Émilie, insinuations que Louise détournait des fonds pour entretenir une maîtresse enceinte. La foule murmura, les flashs crépitèrent. Léa blêmit, réalisant l'ampleur, Ravière avait vendu les infos à Margot, en échange d'argent pour sa fuite. La trahison était double, un poignard à 2 lames. Je ne savais pas, balbutia Léa, mais Louise, le cœur en lambeaux, se dégagea. Assez. Vous avez tous conspiré pour me briser à nouveau. Émilie méritait mieux que ce cirque. Elle balaya une toile d'un revers de main, un portrait d'elle par Émilie, déchiré en public. Fuyant sous la pluie torrentielle de la Costa Brava, Louise roula jusqu'au cimetière de Cadaqués, tombant à genoux sur la tombe d'Émilie. Pardonne-moi, ma amour. J'ai cru pouvoir aimer encore. Mais le monde nous punit pour ça. Les sanglots la secouèrent, un ouragan intérieur. Léa la trouva là, trempée jusqu'aux os, Elena emmitouflée dans son manteau malgré l'orage. Louise. Écoute-moi. Ravière m'a contacté ce matin. Il voulait de l'argent, pas la garde. J'ai refusé, mais il a tout balancé à cette sorcière de Margot. Ce n'était pas moi. Jamais je ne te trahirai. Tu es ma lumière, depuis ce jour au cimetière. Elle s'agenouilla, leurs fronts se touchant, la pluie lavant les mensonges. J'ai fui parce que j'avais peur. Peur de t'aimer, avec ma vie en miettes. Mais Elena et moi. Nous avons besoin de toi. Pas de ta fortune, de ton cœur. Louise leva les yeux, voyant non plus la trahison, mais la vérité nue, l'amour, en Espagne comme en France, était un risque divin. Elle attira Léa contre elle, leurs lèvres se scellant dans un baiser fougueux, salé de pluie et de sel marin. Elena, indifférente à l'orage, tendit ses menottes potelées, un rire perçant le tonnerre. Le lendemain, Louise affronta Margot par visioconférence depuis la villa. L'exposition est annulée. Les toiles reviennent à moi. Et si tu approches encore, je révèle tes lettres à Émilie au monde entier. Margot capitula, son empire de verre fissuré. Ravière fut arrêtée pour chantage, son ombre dissipée. Les mois suivants furent une renaissance. Louise transforma la villa en refuge, un atelier pour artistes queer, un jardin potager pour mères solo comme Léa. Elles se marièrent civilement à Barcelone, sous les ramblas en fleurs, Elena portant les alliances dans un panier d'osier. La fortune de Louise servit non plus à accumuler, mais à semer, bourse pour jeunes lesbiennes catalanes, thérapie pour veuves éplorées. Un soir d'été, sur la plage où leur amour s'était scellé, Louise et Léa s'allongèrent sur le sable tiède, Elena endormie entre elles. La mer chantait une berceuse éternelle, et Louise murmura « Émilie m'a appris à aimer la douleur. Toi, tu m'as appris à danser avec elle. » Léa sourit, ses doigts traçant des cercles sur la peau de Louise. « Et nous danserons toujours, ma Parisienne. Jusqu'au bout du monde. » Sous les étoiles d'Espagne, leur histoire tissée de deuil, de trahison et de rédemption devint légende, celle de 2 femmes qui, au tombeau d'un amour perdu, avaient trouvé un nouveau ciel. Le soleil se levait sur la Costa Brava comme un amant paresseux, dorant les falaises escarpées et faisant scintiller les vagues qui léchaient les galets polis. Louise s'éveilla la première, son corps encore imprégné de la chaleur de la nuit précédente.
Léa dormait à ses côtés, ses cheveux noirs étalés sur l'oreiller comme une auréole rebelle, sa respiration régulière un rythme apaisant qui contrastait avec les tourments intérieurs de Louise. Elena, dans son petit lit en rotin au pied du leur, suçait son pouce en rêvant, ses paupières papillonnant sur des songes d'innocence. Louise glissa hors des draps de lin, enfilant une robe de chambre en soie blanche qui flottait autour de ses chevilles comme une brume matinale. Elle descendit à la cuisine, où le café percolait déjà sur la cuisinière à gaz, un rituel français qu'elle imposait malgré les protestations joueuses de Léa pour un simple cortado espagnol. Tandis que l'arôme riche emplissait l'air, elle s'appuya contre le comptoir en marbre, son regard perdu vers la baie. La villa, avec ses murs blanchis à la chaux et ses tuiles rouges provençales, était un sanctuaire précaire, un mélange hybride de ses racines bordelaises et de l'exil catalan qu'elle s'était imposé. Mais depuis l'arrivée de Léa et Elena, ces murs ne résonnaient plus seulement d'échos fantômes, ils vibraient d'une vie nouvelle, chaotique et exquise. Pourtant, le doute persistait, tel un ver dans le fruit. L'incident avec Javier et Margot avait laissé des cicatrices invisibles. Louise, habituée à contrôler son empire financier depuis son bureau parisien aux baies vitrées surplombant la Seine, se sentait vulnérable ici, exposée comme une toile inachevée. Émilie avait toujours été son bouclier, sa muse intrépide qui chargeait les dragons avec un sourire. Sans elle, Louise naviguait à vue, et Léa, Léa, avec sa franchise brute et ses silences éloquents, était à la fois phare et écueil. Léa descendit peu après, pieds nus sur les tomates fraîches, Elena perchée sur sa hanche comme un koala ensommeillé. « Buenos dias, ma belle endormie », murmura-t-elle en embrassant la nuque de Louise, un geste possessif et tendre qui fit frissonner cette dernière. « Tu rumines encore ?» Louise se tourna, versant le café dans 2 tasses en porcelaine de Limoges. « Un peu. Margot a envoyé un colis hier, des documents pour régler l'héritage. Mais c'est du chantage déguisé. Elle veut une toile d'Émilie en échange de son silence sur nous. » Léa fronça les sourcils, installant Elena dans sa chaise haute où la petite entreprit de martyriser une banane trop mûre. « Dis-lui d'aller se faire voir chez les Grecs. Ou mieux, renvoie-lui une photo de nous 3 sur la plage. Ça la fera bouillir. » Son ton était léger, mais ses yeux noisettes trahissaient l'inquiétude. Elle savait que le monde de Louise, ce Paris scintillant de galeries et de contrats juteux, pouvait engloutir leur bulle catalane d'un claquement de doigts. Après le petit déjeuner, elles sortirent dans le jardin en terrasse, où les vignes croulaient sous les grappes violettes et où les figuiers offraient leur ombre généreuse. Elena trottina maladroitement vers un parterre de lavande, arrachant des brins qu'elle mâchonnait avec délice, tandis que Louise et Léa s'installaient sur un banc en pierre, leurs mains entrelacées. C'était leur rituel, ces moments volés où le passé cédait la place au présent, où les mots n'étaient pas nécessaires. « Raconte-moi encore Émilie », demanda Léa soudain, sa tête sur l'épaule de Louise. « Pas la tristesse. La joie. » Louise sourit, un vrai sourire cette fois, illuminant ses traits fatigués. Elle était un tourbillon. « À notre premier rendez-vous, à Madrid, elle m'a traîné dans un tablao flamenco, pieds nus, et m'a fait danser jusqu'à l'aube. Moi, la fille de banquier guindé, j'ai ri comme une folle, le jupon relevé, les cheveux en bataille. Elle disait que l'amour, c'est comme le flamenco, passionné, imprévisible, avec des silences qui disent tout. » Léa rit doucement, imaginant la scène. « Et toi? Qu'est-ce qui t'a fait craquer pour une sauvage comme elle? » Sa liberté. Elle ne s'excusait jamais d'être queer, d'être femme, d'être vivante. Dans un monde qui nous étouffe, elle respirait à plein poumon. Louise serra la main de Léa. « Comme toi, maintenant. Tu m'apprends à respirer à nouveau. » Mais la paix fut de courte durée. L'après-midi même, alors qu'elle promenait Elena sur le sentier côtier menant à Cap de Creux, ce promontoire déchiqueté où Salvador Dal avait puisé son surréalisme, un 4x4 noir surgit d'une oliveraie, bloquant le chemin. Ravière en descendit, flanqué de 2 acolytes patibulaires, anciens marins reconvertis en négociateurs pour dette. Il avait été relâché sous caution, et son regard porcinet brillait d'une rage alcoolisée. « Léa », beugla-t-il, ignorant Louise. « Tu crois que ta bourgeoise va te protéger? J'ai des droits sur la gamine. Et sur toi. » Elena, sentant la tension, se mit à geindre dans les bras de Léa, qui recula, son corps tendu comme un arc. Louise s'interposa, son téléphone déjà en main pour appeler les autorités.
Vous avez eu votre chance. Partez, ou c'est la prison à vie. Ravière s'avança, menaçant, mais ce fut Léa qui explosa. Assez. Tu n'es rien pour moi, Ravière. Rien qu'un fantôme ivrogne. Elena est à moi, et Louise. Elle est mon avenir. Elle cracha ces mots comme un défi, et dans un geste impulsif, elle lança une pierre ramassée au sol vers le pare-brise du 4x4, fissurant le verre. La mêlée fut chaotique, les acolytes saisirent Léa, Ravière tenta de lui arracher Elena, et Louise, hurlant des jurons en français, bondit comme une furie, griffant le visage de l'un d'eux. Elena pleurait à fendre l'âme, un cri primal qui réveilla en Louise une férocité maternelle inconnue. Un randonneur alerté par le tumulte intervint, et bientôt, les sirènes de la Guardia Civile hurlèrent au loin. Ravière et ses hommes furent maîtrisés, menottés sur le bas-côté, tandis que Léa, secouée, berçait Elena en murmurant des mots catalans apaisants. Louise, une lèvre fendue et le bras écorché, attira Léa contre elle. C'est fini. Vraiment fini. Mais en son fort intérieur, elle savait que ce n'était qu'un round de plus dans une bataille plus vaste. Margot, depuis Paris, tirait les ficelles, alimentant la rancune de Ravière avec des fonds occultes. La trahison n'était pas seulement personnelle, elle était un réseau, un complot ourdi dans l'ombre des galeries d'art et des ports enfumés. Ce soir-là, après les dépositions au poste de police de Port de la Selva où un capitaine compatissant, une lesbienne discrète aux cheveux grisonnants, leur offrit un thé fortifiant, elles rentrèrent épuisées. Elena s'endormit instantanément, mais le sommeil fuit Louise et Léa. Assises sur la terrasse, enveloppées dans des plaids de laine, elles sirotèrent un brandy vieux, écoutant les vagues marteler les rochers en contrebas. « Je t'ai mise en danger », murmura Léa, la voix brisée. « Ma vie. Elle est un aimant à emmerde. Tu mérites mieux qu'une fugitive comme moi. » Louise secoua la tête, ses doigts traçant les veines bleues sur le poignet de Léa. « Non. Tu es ma réalité, Léa. Pas un fardeau. Et Émilie. Elle m'aurait adoré, toi. Ta force, ta façon de te battre pour nous. » Elle hésita, puis sortit de sa poche un petit écrin en velours. À l'intérieur, un anneau d'argent ciselé, orné d'un saphir catalan. Pas une demande formelle, pas encore. Mais un serment. Pour que tu saches que je suis là, corps et âme. Léa pleura, glissant l'anneau à son doigt, et leur étreinte se fit amoureuse, urgente, sous le ciel étoilé. Leurs corps s'entremêlèrent avec une passion renouvelée, effaçant les bleus de la journée dans un ballet de souffles et de caresses. L'amour, en cet instant, était leur armure, forgée dans le feu de l'adversité. Les jours suivants apportèrent un semblant de normalité. Louise engagea un avocat madrilène, une femme assez renommée Carmen, spécialisée dans les droits LGBTQ+, et les litiges d'héritage. Ensemble, elles compilèrent des preuves contre Margot, emails compromettants, transferts bancaires suspects vers Ravière. Léa, de son côté, postula pour un poste de cuisinière dans un restaurant bio de Rose, utilisant ses talents hérités de sa grand-mère andalouse. Elena fit ses premiers pas chancelant dans le salon, riant aux éclats quand Louise la rattrapait dans un tourbillon de jupe. Mais le vrai conflit, le plus insidieux, était intérieur. Une nuit, Louise fit un cauchemar, Émilie, livide sur son lit d'hôpital, lui tendait une main accusatrice. « Tu m'oublies pour elle ?» Louise se réveilla en sueur, courant jusqu'au jardin où Léa fumait une cigarette clandestine, adossée à un citronnier. C'était elle, n'est-ce pas, devina Léa, écrasant son mégot. Émilie. Elle hante encore tes nuits. Louise s'effondra à ses pieds, la tête sur ses genoux. Je l'aime encore. Toujours. Mais toi. Tu es vivante. Et ça me terrifie. Aimer à nouveau, c'est risquer de perdre encore. Léa la releva doucement, leurs visages si proches que leur souffle se mêlait. L'amour n'est pas un zéro somme, Louise. Émilie vit en toi, en nous. Laisse-la nous bénir, pas nous séparer. Elles rentrèrent, et cette fois, leur union fut lente, révérentielle, un rituel où Louise invoqua le fantôme d'Émilie dans chaque baiser, le transformant en allié plutôt qu'en chaîne. Bientôt, un voyage à Paris s'imposa. Carmen avait besoin de documents originaux pour le procès contre Margot. Louise y alla seule, laissant Léa et Elena à la villa, une séparation brève mais poignante.
La capitale française l'accueillit avec son arrogance coutumière, la tour Eiffel scintillant comme un diamant faux, les boulevards grouillant de mode et de mensonges. Dans l'appartement haussmannien qu'elle n'avait pas vendu, les toiles d'Émilie la fixaient depuis les murs, leurs yeux peints pleins de reproches muets. Margot l'attendait au café de Flore, perchée sur une banquette en cuir comme une reine déchue. À 50 ans, elle était encore belle, avec ses cheveux platines et son rouge à lèvres carmin, mais ses yeux trahissaient la panique. « Louise, soyons raisonnables. Une toile pour la paix. Et je jure, je disparais. » Louise sirota son expresso, impassible. « Non. Tu as trahi Émilie de son vivant, et moi après sa mort. Ces lettres que tu lui as écrites ? Je les ai. Et tes virements à Ravière ? Carmen les a tracés. Fini les jeux, Margot. Tu perds. » La galeriste blêmit, mais contre-attaqua. « Et ta petite Catalane ? Une opportuniste. Elle t'a ensorcelé pour ton argent. Demande-lui pour ses dettes à Barcelone, elle te vendrait pour 1 euro. » Les mots frappèrent comme un coup de poignard, ravivant les doutes de Louise. Était-ce vrai ? Léa avait-elle caché d'autres secrets ? Elle quitta Paris le cœur lourd, le train filant vers la frontière comme un exil inversé. De retour à la villa, elle trouva Léa en cuisine, préparant un gazpacho frais, Elena barbouillée de betteraves sur le sol. L'odeur d'herbe et d'ail embaumait, un baume sur les plaies parisiennes. Mais Louise, froide, posa la question, « Tes dettes à Barcelone. Parle-moi. » Tout. Léa pâlit, posant son couteau. Margot t'a empoisonné. Oui, j'ai emprunté pour l'accouchement d'Elena un prêt usurier, payé en serveuse de nuit. Mais je l'ai remboursé. Seul Ravière sait, et il ment pour me salir. Elle s'approcha, vulnérable. Crois-moi, Louise. Ou pars. Mais ne vis pas dans le doute. Le silence s'étira, lourd comme une vague. Puis Louise fondit en larmes, s'effondrant dans les bras de Léa. J'ai peur. Peur de te perdre comme elle. Tu ne me perdras pas, promit Léa, l'embrassant avec ferveur. Nous sommes ancrés ici, en Espagne. Pour toujours. Et dans cette promesse, le conflit s'apaisa, laissant place à une intimité plus profonde, où les trahisons passées forgeaient un avenir plus solide. L'automne s'installa sur la Costa Brava avec une douceur trompeuse, peignant les vignes en ocre et roux, tandis que le Mistral charriait des parfums de pin et de mer agitée. La villa de Louise bruissait maintenant d'une vie trépidante, des artistes en résidence toutes femmes, toutes queer arrivaient par cars brinque-ballant de Barcelone, installant leurs chevalets dans l'atelier reconverti de l'ancienne grange. Léa, embauchée comme intendante et cuisinière, régnait sur les fourneaux avec une autorité joyeuse, ses paellas et ses escabèches devenant légendaires parmi les invités. Elena, à 10 mois, rampait partout, semant le chaos bienvenu dans ce havre de créativité. Louise, libérée des chaînes de Paris par la victoire juridique contre Margot qui avait capitulé, cédant les droits sur la collection d'Émilie en échange d'un silence mutuel, se consacrait à ce projet philanthropique. La Maison des Vagues, comme elle l'avait nommée, offrait non seulement un espace pour peindre et sculpter, mais aussi des ateliers sur le deuil, l'identité et la maternité queer. C'était son hommage à Émilie, transformer la douleur en lumière, comme l'étoile de sa femme transformait les ombres en éclats. Pourtant, sous cette façade idyllique, des fissures apparaissaient. Léa, malgré son rôle central, se sentait parfois comme une intruse dans ce monde cosmopolite. Les artistes, avec leurs accents parisiens ou berlinois, parlaient de théorie queer et de performance radicale. Léa, fille d'un pêcheur andalou et d'une couturière catalane, se contentait de récits simples, ancrés dans la terre et la survie. Un soir, après un dîner collectif où une sculptrice belge avait disserté sur l'intersectionnalité du genre et du capitalisme, Léa confia à Louise, alors qu'elle lavait la vaisselle côte à côte. « Je me sens petite, ici. Comme si je n'appartenais pas à ton univers. Tu es une visionnaire, Louise. Moi, je suis juste une mère qui sait faire frire des calamars. » Louise posa l'éponge, essuyant ses mains sur un torchon provençal. Foutaise. Tu es le cœur de tout ça. Sans tes repas, sans ton rire qui désarme les silences, cette maison serait un mausolée. Émilie l'aurait adorée, elle qui haïssait les snobs. Elle l'embrassa dans le cou,
un geste espiègle qui fit rougir Léa. Et ce soir, pour te le prouver, on s'enfuit. Juste nous trois. Elles partirent à l'aube, laissant un mot aux résidentes: faites surprise en préparation, ne touchez pas au fourneau. La Jeep cahotait sur la route sinueuse vers Tossa de Mar, un village médiéval niché dans une crique turquoise, où les remparts castillans veillaient sur des plages de sable fin. Elena, harnachée dans son siège auto, babillait en pointant les mouettes qui planaient comme des kits. Léa, cheveux au vent, chantait des chansons de Joan Manuel Serra, sa voix rauque se mêlant au ronron du moteur. Louise, au volant, sentait son âme s'alléger. Pour la première fois depuis des mois, elle n'était pas la veuve millionnaire, mais simplement une femme amoureuse, libre. À Tossa, elles louèrent un bateau de pêche pour la journée, naviguant vers une calanque cachée où l'eau était d'un bleu si pur qu'il en devenait irréel. Elena pataugea dans les vaguelettes, ses éclaboussures provoquant des cris de joie, tandis que Léa et Louise s'allongèrent sur des serviettes rayées, leur corps enduit d'huile d'olive, se frôlant paresseusement. « Regarde là, » dit Léa, observant Elena empiler des galets. « Elle est notre miracle. Issue d'une erreur, mais devenue notre vérité. » Louise roula sur le côté, son regard plongeant dans celui de Léa. « Comme nous. Une rencontre au cimetière, quel début plus gothique ? Et pourtant. » Elle traça du doigt la cicatrice sur l'abdomen de Léa, souvenir de l'accouchement. « Tu m'as guéri. » Pas effacer Émilie, mais tisser un nouveau fil. Leur baiser fut lent, salé par la mer, interrompu seulement par les gloussements d'Elena qui jetait du sable sur leurs pieds. Mais le paradis a ses serpents. Au retour, alors qu'elles accostaient au port de Tossa, un homme les attendait, pas Ravière, mais un émissaire de Margot, un avocat au costume 3 pièces incongru sous le soleil catalan. « Madame de la Roche, » dit-il d'une voix nasillarde, tendant une enveloppe scellée. « Dernière offre. Sinon, procédure pour diffamation. Votre partenaire et son enfant figurent dans le dossier. » Louise arracha l'enveloppe, la déchirant en confettis qu'elle jeta au vent. « Dites à votre patronne que le procès est ouvert. Et que l'Espagne protège ses propres. » L'avocat s'éclipsa, mais le poison était injecté. Léa, pâle, serra Elena trop fort. « Ils ne s'arrêteront pas, hein ? » « Non, » admit Louise. « Mais nous non plus. » De retour à la villa, le conflit éclata en privé. Les résidentes, sentant la tension, s'étaient éclipsées pour une soirée karaoké à Rose. Louise et Léa se confrontèrent dans le salon, devant la cheminée où crépitait un feu d'eucalyptus. « Tu aurais dû me dire pour les dettes restantes, » explosa Louise. « Margot les utilise contre nous. Contre Elena. » Léa se leva d'un bond, les joues en feu. « Je les ai payés. Du peu que j'ai gagné au restaurant. Mais tu vis dans ta tour d'ivoire, Louise. Tu crois que l'argent efface tout ? Ma vie n'est pas un bilan comptable. » Les mots fusèrent comme des étincelles, accusations de naïveté, de jalousie refoulée, de peur d'aimer vraiment. Louise invoqua Émilie comme un bouclier, elle n'aurait jamais caché des secrets. Et Léa riposta, « Émilie est morte. Je suis vivante, et je saigne pour nous. » Elena, réveillée par les cris, pleura dans son berceau, un cœur déchirant qui les figea. Léa s'effondra la première, courant vers la petite, la berçant en larmes. Louise la rejoignit, leur corps se heurtant dans une étreinte maladroite. « Pardonne-moi, » murmura-t-elle. « J'ai peur de tout perdre encore. Toi, elle. » « Nous sommes déjà perdus sans l'autre, » répondit Léa, essuyant les larmes de Louise. « Mais l'amour, c'est choisir de se battre. Chaque jour. » Elles passèrent la nuit à refaire le monde, plan pour un fonds d'urgence pour les résidentes, thérapie de couple avec une psychologue de Gérone, et un voyage à Séville pour en nettoyer l'âme, comme disait Léa. Le chaos public survint lors de l'inauguration officielle de la Maison des Vagues, un événement modeste mais chargé, une exposition des œuvres des résidentes, avec un vernissage en plein air sous les étoiles. Des locales, des journalistes de LP, même une délégation de l'association Feldbevinre, apportant cava et solidarité. Léa avait cuisiné un festin tapas de pimiento del piquillo, croqueta de jamon, et une fideuà aux fruits de mer qui fit l'unanimité. Elena, en robe blanche brodée, trottinait parmi les invités, distribuant des fleurs cueillies au jardin.
Louise prononça un discours émouvant, sa voix claire résonnant contre les falaises. Cette maison est née du deuil, mais elle vit de l'amour. Celui d'Émilie, qui m'a appris à voir la beauté dans la brisure. Celui de Léa, qui m'a montré que la force naît de la vulnérabilité. Et celui d'Elena, qui nous rappelle que l'avenir est innocent. La foule applaudit, mais au fond de la nuit, des phares balayèrent l'allée, Margot en personne, débarquant d'une berline de location, flanquée de photographes à sa solde. Scandale, lança-t-elle, théâtrale, agitant un dossier. Cette veuve détourne l'héritage d'une grande artiste pour un harem lesbien. Et regardez la muse, une délinquante endettée. Les flashs crépitèrent, les murmures enflèrent. Léa, livide, protégea Elena derrière elle, mais Louise avança, micro en main. Margot, votre venin est lassant. Ces allégations? Falsifiées. Et pour le prouver. Elle fit signe à Carmen, qui activa un projecteur de fortune, email, virement, témoignage de Ravière maintenant en prison pour fraude. La vérité éclata comme un feu d'artifice, et la foule, indignée, huèrent Margot, qui recula, humiliée, fuyant dans sa voiture sous les huées. Ce fut le triomphe. Les résidentes portèrent Louise et Léa en triomphe, dansant une sardane improvisée autour du feu de joie. Elena rit aux éclats, et sous les étoiles, Louise murmura à l'oreille de Léa, « Nous avons gagné. Ensemble. » Mais la victoire avait un prix, les médias s'emparèrent de l'histoire, transformant leur intimité en saga nationale. Des titres sensationnalistes, la millionnaire queer et sa catalane rebelle envahirent les kiosques, attirant des curieux et des haineux. Une nuit, des graffitis homophobes apparurent sur les murs de la villa, PD dehors. Léa, enceinte de 3 mois d'un deuxième enfant, une surprise joyeuse découverte après le chaos, trembla en les voyant. Il nous traque, dit-elle, la main sur son ventre naissant. Louise, farouche, appela un collectif d'activistes de Madrid. Qu'ils viennent. Nous sommes plus nombreuses. L'hiver enveloppa la Costa Brava d'un manteau gris perle, où les pluies fines succédaient au vent hurlant, sculptant les falaises comme des sculpteurs patients. La maison des vagues, fortifiée par sa notoriété récente, devint un bastion, des ateliers anti-homophobie s'y tenaient, des conférences en ligne avec des figures queer internationales, et même un fonds de défense juridique financé par les dons. Louise, avec son pragmatisme bordelais, gérait les comptes. Léa, son ventre arrondi sous un tablier fleuri, infusait à l'endroit une âme chaleureuse, ses plats réconfortants soupe de garbanzo, empanada aux épinards nourrissant corps et esprit. Elena, à 1 an, marchait avec assurance, appelant les résidentes « Tati » et semant des miettes de son pain au lait partout. Le bébé à venir, un garçon prénommé déjà en secret Joachim en hommage au grand-père de Léa, apportait une lumière nouvelle. Louise, qui avait craint la maternité comme un fardeau, se surprenait à rêver de berceuses et de promenades en poussette le long des sentiers douaniers. Leur amour, passé par les flammes de la trahison et du scandale, en sortait purifié, plus résili. Les nuits, quand le Mistral gémissait au volet, elle s'enlaçait sous les couvertures, les mains de Louise caressant le renflement du ventre de Léa, écoutant les coups de pied minuscules comme des promesses. Il danse déjà la rumba, plaisantait Léa, sa voix alanguie par la fatigue bienheureuse. Comme son père. Non, comme nous. Louise riait, effleurant ses lèvres d'un baiser. Notre petit Catalan français. Il conquérera le monde. Ou au moins, cette côte sauvage. Mais les ombres du passé n'abdiquaient pas facilement. Margot, ruinée par le procès Carmen avait obtenu une condamnation pour diffamation et extorsion, tenta une dernière manœuvre, une lettre anonyme à la presse, accusant Louise de blanchiment d'héritage via des associations fictives. Les journaux locaux s'emparèrent du ragot, et bientôt, des inspecteurs fiscaux débarquèrent à la villa, fouillant papiers et comptes sous prétexte d'audit. Léa, alitée par des contractions précoces, assista à la scène depuis son lit, Elena sur les genoux, le cœur serré. « C'est la fin », murmura-t-elle quand Louise rentra, exténuée, après des heures de déclaration. « Ils nous dépèceront. » Louise s'assit au bord du lit, prenant sa main. « Non. » Carmen a tout anticipé. Les fonds sont transparents, légaux. C'est du harcèlement pur. Et pour le prouver, nous contre-attaquons. Une expo itinérante des œuvres d'Émilie, avec les résidentes. À Madrid, Barcelone, Paris.
Un manifeste pour l'amour queer, contre les vautours comme Margot. Léa sourit faiblement, malgré la douleur qui lui tordait le ventre. Toujours la stratège. Mais et si? Et si je perds le bébé? Le stress. Louise pâlit, chassant la peur. Tu ne perdras rien. Je suis là. Nous appelons le docteur. Une ambulance les emporta vers l'hôpital de Girona, où un gynécologue bienveillant, une lesbienne aux cheveux courts comme Léa, confirma, contraction de Braxton X, rien de grave. Mais le repos fut prescrit, et Louise veilla, lisant des contes catalans à voix haute, Elena blottit contre elle comme un talisman. Cette épreuve scella leur lien plus profondément. De retour à la villa, sous surveillance médicale, Léa confessa ses propres fantômes, la nuit où Javier l'avait battue, la peur viscérale de l'abandon, héritée d'une mère partie trop tôt. J'ai trahi ta confiance en taisant ça, admit-elle. Pas par mal, mais par honte. Louise l'embrassa sur le front. La honte est leur arme, pas la nôtre. Émilie m'a appris ça, l'amour vrai efface les ombres. Elles pleurèrent ensemble, puis rirent, imaginant Joachim Grand, révolté, portant fièrement leur héritage. Le printemps ramena la vie en Bourgogne, les amandiers fleurirent en blanc neigeux, et l'expo aux vagues d'amour partit en tournée, un triomphe. À Madrid, au Reina Sofia, l'étoile d'Émilie côtoyait celle des résidentes des nuits entrelacées, des paysages de deuil transmutés en espoir. La presse, cette fois, acclama, un manifeste humaniste pour l'Espagne queer. Margot, discréditée, s'exila à Bruxelles, son nom effacé des cercles artistiques. Javier, condamné à 5 ans, écrivit une lettre de regret à Léa ignorée, mais brûlée rituellement dans le jardin, avec Elena jetant les premières allumettes. Léa accoucha par un matin de juin, sous un ciel azuréen, dans une clinique de Figueres entourée de tournesols. Joachim naquit en criant, un garçon aux yeux verts comme Louise, aux boucles noires de Léa. La salle d'accouchement résonna de rires et de larmes, Elena, curieuse, toucha la menotte minuscule de son frère, déclarant d'une voix solennelle, « Bébé loup ». Louise, tenant Léa épuisée contre elle, murmura, « Notre famille. » Complète. Les années s'écoulèrent comme les vagues, lentes, puis furieuses, toujours renouvelées. La maison des vagues grandit, devenant un réseau européen, avec des antennes à Lisbonne et Nice. Louise et Léa se marièrent enfin, une cérémonie intime sur la plage de Cadaqués, pieds nus dans le sable, Émilie honorée par un portrait géant porté par les vents. Elena et Joachim grandirent sauvages et libres, apprenant l'espagnol, le français et l'amour sans frontières. Un jour, revenue au cimetière où tout avait commencé, Louise posa une gerbe de roses sur la tombe d'Émilie, Léa à son côté, les enfants courant vers la mer. « Merci, ma chérie, dit-elle au vent. Pour m'avoir menée ici. » Léa serra sa main, leurs alliances scintillant. Et pour nous avoir bénis. Sous le soleil espagnol, leur histoire dramatique, émouvante, romantique, profondément humaine s'inscrivait dans l'éternité, un tombeau devenu berceau de vie.